Presenetla so s filetom bure za piksno. Kaj smo mu kupili, brat moj, kva je to? Kupila sem mu bliskavco. Znači, Za Sonjo. za Soni. Vsaj prav obrnemo. Pa stojalo. Postojalo za fiks. Ovo še to je on hotel. Zdaj bo to dol bure z moj. Tako da zdaj mu gremo še zavit paket ono in da ga presenetla. Prav zanima kakšna reakcija bodo. Ful si je želel to. Ajmo, akcija. 3/4 časa malo improviziramo, pa je... Ma dobre, to, ful lepo. Pravljeno, zapakirano, vse kakor treba, šmeks. Tako da fiksna, upam, da ti bo všeč, brat. Ja, naredili smo vse, zdaj pa samo še počakamo fiksno. Ampak s filetom sva v to darilce napisala napošta kurca in rekla sva Arijani, da je bon, da bo Arijana. Arijana mu bo to dala za darilo kao, a v bistvu sploh niso nadvoni note sporočilo, da se napošti fiksna kurca. Buraz? Buraz, imamo mi tudi eno presenečenje zate, fiksna. Ja. Vsi smo ti dali darila, to je od nas. To je za zahvalo od od mene od pileta. Od mene od pileta, od Ferata pod Arijane. Tako da, To je brat isto od mene od pileta. to je poraz pod Pileta. In Arijana ti je neki. Ne se sprda. Ja, Arijana ti je dobesedno še neki. Gleda to, kako se tako lepo trudiš. A to prank ali? Ne vem, zdaj brat, lahko zdaj odpreš. Od največjega do najmanjšega, ajde. Ne, si sem vedel. What the fuck? Ne se sprda, človek. Da neki človek. Fuck, stari. Idemo! Ampak se je presenetil, nisem realno. Rekel sem, jeste šli, ampak ne me jeba. Jaz sem te še preklitil, no si šel sam iskat tam. Fuck. Zdaj naslednjo darilo. Evo, darilce. Ne. Da ne si sprdal, spizno. To je še unjači, brat. Unjači, nije mu. Idemo, še jači, buraz. Ne me jeba. What the fuck. Pizda, hvala, res. Ja. In še itak Arijana. Arijana te je isto presenetila, rekla, kaj si izrihtal. Par stvari. Puno po odpira, da nam kaj. Ja. Arijana, kaj si tam kupila? Kaj si tam kupila? Arijana, no, Jaz sem več nič ne verjamem. Nič več ne verjamem. Arijana, kaj si tam kupila? Arijana, nisi valda to kupila fiksni? Fiksno oprosti. Sorry, dan, dvakrat sva te danes porekala. Arijana. Arijana, no! Arijana! To je dobro, to vrača za zanj. Vrača.